Wilayah Indonesia yang sebagian besar lautan adalah jalur terbangnya burung laut saat migrasi, yaitu Asia Timur Australasia. Jalur ini membentang dari Rusia Timur dan Alaska ke selatan melalui Asia Timur dan Asia Tenggara, hingga Australia dan New Zealand, melewati 22 negara. Jenis burung laut yang melakukan migrasi tahunan adalah camat, dara laut, petrel badai swinhole, pecukular Asia, pembunting laut belang, dara laut alutian, juga cikalang Christmas. Penelitian burung laut jauh lebih sedikit dibanding burung hutan. Tantangan utamanya adalah lokasi terpencil, susahnya transportasi, biaya perjalanan mahal, juga keselamatan dari badai dan terjangan ombak.